Toca descalambre el pie. Aquí andan. Yo que no lo atraviesen. Que no se vaya a atravesar. Para allá no te vayas. Para allá no te vayas. No, andamos aquí, Ahí tío. ¿Cuándo suben las plantas ahí? Suben las plantas a la... ¿Dónde van Están tres? ahí arriba. Sí. Acá de este lado para que no se les lleve el agua. A su máquina. Ya dame esto. ¿Cuántos aquí? Ya le traigo. Ya la agua se va bajando. Chingo de agua, No, no te ves para allá.